Саха телевидениетин сэргээччилэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биириини көрөн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүн биһиги хомойуох иһин биһи кэккэбитигэр билигин суох Орто Халыматтан төрүттээх Николай Сибиряков туһунан кэпсэтиэхпит. Кини Украинаҕа анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран герой буолан хорсун быһыы уордьанынан наҕараадаламмыта. Маныаха билигин бу Дьокуускайга Орто Халыматтан төрөппүттэрэ кэлэн сылдьаллар. Олору кытта мин көрсөммүн, кэпсэтэн биэрии оҥорорго сананным. Онтон бэйэтэ баҕаран туран армияҕа барбыта. Чуйбаантигыл этэр. Папа, мне понравилось тут диир. Как будто тут дьэ бэйэтин тугун булбут курдук. Кэпсээбитэ миэхэ армияҕа үчүгэй баҕайы. Чуйбада кулпалаабыта онтон командирдара эмиэ туһунан чуйбада ахтыбыттара кэлин. Петр Петрович Сибиряков киэҥ туттар уола Коляны армияҕа сулууспалыы барбытын субу баардыы ахтан-санаан кэпсиир. Бэйэтэ Орто Халыма улууһугар Хатыҥнаах нэһилиэгэр рабочайтан саҕалаан, үүнэн-үрдээн, кэлин уонтан тахса сыл устата аҕа баһылыгынан үлэлээбит тутаах киһи. Кэргэнэ Дария Николаевна кытта үс уол оҕону күн сирин көрдөрөн улаатыннарбыттара. Онтон Николай саамай бастакылара этэ. Коля биһигиттэн улахан оҕобут. Улахан оҕо буолар этэ. Кини 1997 сыллаахха төрөөбүтэ олунньуга бастакы оҕоннон. Уонна кыра эрдэҕиттэн кини наһаа туох баҕайы, самостоятельнай баҕайы этэ. Кыра эрдэҕиттэн олох бу уонна үөрэххэ баҕалаах этэ. Ол курдук бэйэтэ тэтэрээттээх тутуһаллыан олох ону хуоттуур баҕалаах баҕайы. Ону мин Хонно хайыатым бу. Кэммит бэйэм миигин баппыт сих курдук. Мин эмиэ бэйэбитин туох өттүгэр үөрэххэ да үчүгэйтим уонна математикаҕа да үчүгэйтим уонна оҕом миигин баппыт диэн үөрэҕин иртим. Бэйэм уже эрэлим курдук көрөн кэспитим. Спокойный, ынырык самостоятельный, ынырык тохпа этэ. Дружелюбный, постоянно оҕолор кэлэллэр этэ биһиэхэ наар киниэхэ. Ну, такие ханнык эрэ батыһа сылдьаллар этэ. Эти браттара им постоянно батыһа сылдьаллар этэ. Вообще никак. Тура дружнайдар үһүөн. Ол иһин бииргэ сылдьаллар этэ. Оскуолаҕа буоллун, спортзалга буоллун барытыгар. Спорт сөбүлүүр этэ. Наһаа волейбол уонна футбол уонна компьютер это киберспорт диэбит курдук. Тура туох үөрэ үчүгэй этэ. Тура тохтор өбүлүүр этэ такие вот науки вот математика, информатика, итинниктери вот химия диэбит курдук. Английский язык, английский язык хорошо билэр этэ. Бу эһиги Николай Сибиряков биир дойдулаахтара хаартыскаттан оҥорбут өйдөбүнньүк видеороликтарын көрөҕүт. Коля олоҕор үөрэнэр кэрдиис кэмэ 2003 сылтан саҕаламмыта. Бастаан та Орто Халыма куоратын орто оскуолатыгар, онтон билиигэ тардыһыыта дьоҕурдаҕа көстөн бэһис кылаастан саҕалаан социалистическай үлэ дьоруойа Иван Васильевич Волков аатын сүгэр гимназияҕа көһөн үөрэммитэ. Гимназияҕа чопчу наукалар элбэх куонкурустарыгар, олимпиадаларыгар көхтөөхтүк кыттан Коля өрүү инники күөҥҥэ буолара. Ол сылдьан Россия үрдүкү үөрэҕин республикатааҕы онус предметнэй олимпиадатыгар призер буолар чиэстэммитэ. Түмүгэ эдэр киһини икки үрдүк үөрэх кыһатыгар, Уһук Илин федеральнай уокурук уонна Новосибирскайдааҕы техническэй университеттарыгар барарга сүбэлээбиттэрэ. Үөрэнэ сатаабыта вообще үс үөрэххэ киирбитэ. Красноярскайга киирбитэ, Новосибирскайга киирбитэ, онно манна тоха киирбитэ, СФУга киирбитэ үс үөрэххэ. И все барыта не то, не то диэбиккэ И он только по олимпиаде эҥин киирбитэ, балл үрдүк буолан. Онтон үөрэммитэ, нет, не мое динар. Химбир Онтон төттөрү кэлбитэ, үлэлээбитэ, онтон армия барбыта, онтон армияттан звонигым гынар этэр. Мама, наконец-то я нашел себя, диэбитэ. Мне тут понравилось, оказывается, я хочу быть военным. Ол иһин я буду подписывать контракт. И подписатаҕа в декабре месяце. Оттон ону мин бэйэҥ бил диэбитим. Араас эйиэхэ сөбүлээтиҥ, оттон бэйэҥ дьыалаҥ улахан улахан киһигин бэйэҥ өйдөөххүн өйдөөххүн бэйэҥ бил диэн. Онон мин папа манна хаалыйыкпын, контракка илии баттайыкпын диэн. Хас сыллаахха? Ити 2 сыллаахха. Кыһын. Ахсынньы ахсынньы диэки. Кини буола туох улпалаабыта туохха. Владивостокка улпалаабыта. Ами мотострелковый полк. Мне это бэми икки сылга армия улпалаабыт бэркэ өйдүүбүн эмити армия дьыалатын. Ону хантан билэппи баары болтун эмеске соһуччу байдык иккитэн түһүбүк кыллааха. Олунньуга спецоперация диэн була. Спецоперация. Ол хайдар маннык биһиги кылгас баҕайы маннык начааскабай операция курдук. Ону оҕом бастакынна дьэ уже контрактаах киһи буолан барабын диэн. Ол курдук этэн кэбисэбин бүттэ 2-3 ыйга барабын туохха диэн буолла операцияҕа и все ол курдук. Онон булан хааллахпыт. Анал байыаннай операцияҕа Николай Сибиряков хара маҥнайгыттан кыттыыта оҕо эрдэҕиттэн хорсуннук инники күөҥҥэ киирэн испит майгытын, сигилитин кытта ыкса ситимнээх. Дойдубут туһугар Донецкай, Луганскай народнай республикаларын көмүскэлигэр барарга кыратык да саарбаҕалаабакка контракка илии баттаабыта. Эр бэрдэ бары дьыаланы быһаарсар, салайар дьоҕурдааҕа эрдэттэн биллэн, анал эпэрээссийэнинэ ахсынньы ыйга младшай сержант званиетын ылбыта. Маныаха кыргыһыы сирэ-дойдута бэрт кистэлэҥэр эрэ. Бастакы саҕаланыы буолан барда хайдах эрэ хибилиги тугатаҕата. Туох да биллибэт, ким да тугу да билбэт, телефон ылан кэспитэ сибээс суох. Ол барбытын биир ыйааһар, туох да сурах суох. 2 марта кэнники эрийбитэ. Мама завтра нас уже увозят диэбитэ. Онтон 3 марта эрийаатаабыт уже ылбатаа телефон. Уже онтон однополчаниныгар эрийээдьиуппар их увезли уже рано утром диэбит, целым эшелоном диэбит. А куда, что диэппэр вообще ничего не известно, барыта секрет диэбитэ. Вообще даже бэйэтэ билбэт ханна барарын диэбитэ. Ол иһин барыта как-то туохпай. Начало операции буолан быһыылаах, барыта все секретно, все недоступно. Ами итинник сүтэрэн бараммыт көрдүү сылдьыбыппыт. Онтон 7 апреля смс кэлбитэ. Жив, не пишите, жив, здоров, не пишите и не звоните диэн. Бүттэ ону тоҕо Потом уже 21 26 истибиппит. 21 Катя өлөхтөөбүт эбит. Быйыл муус устары 21 күнүгэр Орто Халыма улууһуттан төрүттээх Николай Петрович Сибиряков дойдубут туһугар бэйэтин олоҕун толук биэрбитэ. Баара-суоҕа 25 эрэ саастаах күөгэйэр күннэригэр сылдьар эдэр киһи буойуннуу хорсуннук охтубута. Дойдубут аҕа баһылыга Владимир Путин илии баттаабыт докумуон туоһулаах хорсун быһыы уордьана анаммыта. Истээт даҕаны бастаан сонно хайдах өллүтэ диэн хайдах кини туох буолла диэн. Ону эн оҕоҥ сэрии сэрии уотугар, сэриитигэр сэриилэһэллэн геройдуу оҕотто диэн. Именно бу туохха Запорожскай областка Гуляйпольскай оройуоҥҥа Новодаровка диэн дэриэбинэни босхолуу киирэн иһэннэр онно герой өллө диэннэр тугунан быымпыннан быымпыга бар киирэн атакаҕа киирэн иһэннэр эстибиттэр диэн командирин кытта командирин көмүскээн да хайдах командирин кытта кэлбит көрбүттэр. Потому что он подполковник, старший лейтенант и водитель диэбиттэр. И вот биһиги Онно бааллар ити диэбиттэр. Первая машина была у них. И онно түбэспиттэр. Оҕом дьиҥнээх эппит тылын толорбут, дойдутун туһугар эр киһилии кистээхтик өлбүт уонна бу наҕараадаҕа тигистэ диэн эппиттэр. Аны олох как обычно эр киһи буолан быһыытынан бу оҕом достойный бу бараахтаабыт эбит диэн уже бэйэбэхидэрэ арый чэпчэкитик ылыммытым уонна бу кэргэммэр оннук же тиэрдибитим буолар. Биһигини кытта көрсүһүүгэ Дьокуускай куоракка герой ийэтин аҕатын өттүнэн аймахтара мустубуттара. Иннокентий Сухомясов Коля ийэтин өттүнэн эбэтин убайа, ытык кырдьаҕас ыллыктаах тылы иһитиннэрдэ. Биһиги араас олоҕу олорон аастыбыт гынан баран, саамай күндү киһибитин сүтэрбиппитинэн ааҕынабыт. Туохтан диэн өйдөбүл биэрэр буоллахха, бэйэбитигэр икки уоллаах буолуохтаах этибит. Онтон өйдөрбүт куоппуттарын кэнниттэн кинилэри онолоро көрбүт киһим бу Ньукалай этэ. Балтыбыт улахан уола сиэнэ то есть, то есть Балбаара Николаевна. Улахан сиэнэ киһи быһыытынан постоянно сылдьыбата, маны билиниэххэ наада. Хоноһо быһыытынан үлэлиир кэмнэр куруук истиһэн, истэ сылдьар буоларым. Ол иһин бу Киһини киһи солбуйар диэн өйдөбүл сорох өттүгэр сөптөөх. Тем более маннык үтүө дьоннор көстөн ааһаллар. Били эппиккэ дылы күн түннүгүнэн кэлэн ааһарын курдук. Вот кини оҕо эрдэҕиттэн армияҕа баран норуотун туһугар Россия туһугар андаҕайыар дылы биһиги кинини куруук көрө истэ сылдьар эбит. Онтон Владивостокка армия сулууспалаабытын сулууспалыы сылдьарын дьонуттан эрэ истэр буолла. Вот андаҕар эһиги бэйэҕит билэҕит эттим да толоруохтаахпын тем более дьонугар эппитибит бу сулууспаны сөбүлээтим Дальше үөрэниэм диэн оннук өйдөбүллээх буолуохтаах. Ол гынан баран ити сэрии буоллаҕа, испытание диэххэ наада. Дууһа испытание. Ону кини утарар кыаҕа суох, андаҕардаах утарбат. Биһиги советскай норуокка присяга биэрбит дьон киһи быһыытынан олоробун бу. Мин үс сылга Сахалиҥҥа сулууспалаабытым. Ол гынааттан киэн туттарбыт диэн иннигитигэр сытар бу орден мужества. Киһи былыр даҕаны, быйыл даҕаны көстөр дьүһүнүнэн бэриллибэт наҕараада. Ол иһин мин өссө кинини убаастабылым, кэриэстиирим кытаатар. Онон оттон эдэр дьоннор көрөр-истэр, билигин баран дойдубутун көмүскүөхпүт диэн үөрэнэр оҕолор оннук өйдүүр сылдьар буоллахтарына, ол бэйэлэрин дьоллоро, дьоннорун дьоло, норуот дьол. Онтон Любовь Бережнева Коля ийэтин бииргэ төрөөбүт балта, Сибиряковтар ыал саамай бастакы улахан уолларын кини бүөбэйдээн улаатыннарбыта. Очень был патриотом. Всегда за всех заступался, всем помогал, вообще никого не делил и там очень любил участвовать вот в таких конкурсах патриотических, военных этих конкурсах. Детям в первом классе даже со школы приходил, маленьким детям оладушки приготовит, что-нибудь приготовит, всех накормит, со всеми там погуляет. Вообще с Колей вообще проблем никогда не было. Что скажешь, все выполнит, все как надо. Никогда никуда не опаздывал, все, ну как старший-старший. Николай Сибиряков икки бырааттаах, орто уол Андрей диэн билигин төрөөбүт нэһилиэгэр Хатыҥнаахха баар. Онтон бу гитараҕа оонньуу олорор уол Александр, дьиэ кэргэҥҥэ саамай кыралара, устудьуон. Сибиряковтар оччугуй уоллара гитаралыырын ийэтин-аҕатын өттүнэн аймахтара тэҥҥэ улааппыттара истэн сэргэҕэлииллэр. Уруу удьуор дьон Орто Халыма куоратыгар эбэлэригэр бииргэ олорбуттара, Коляттан элбэх үтүөҕэ үөрэммиттэрэ. Улахан убай быһыытынан миэхэ туохтара үчүгэй эрэ туохтары биэр көллөрөр этэ. Куһаҕан туохха тардыһымайын диир этэ хаһан баар. Табахтаабат, аргылаабат, миигин эмиэ табахтаама, аргылаама диир. Ону уонна туох диир компьютерга барытын быһааран биэрэр этэ. Тугу эрэ өйдөөбөтөхпүнэ көмөлөһөн биэрэр этэ, дьиэ үлэни эмиэ хайаан биэрэр, быһааран биэрэр этэ. Кини военный обязанныйын толоробот даҕай, дьону-сэргэни көмүскүүр. Орден мужества кини почетный гордость ылабын маннык улахан убайдаахпын диэн армияҕа барда онтон контракт баттаан баран туох да диэбэккэ оннук барда көмүскүү Ну, конечно же, гордость. Но от него меньшего было как бы не ожидать. Всегда стремился к большему в любой сфере. Всегда к высоте стремился, везде, где бы ни участвовал. Постоянно, несмотря ни на что, всегда шел к своей цели. А, с детства все, росли все вместе. Так получилось, что все Четвером были погодки с 97 по 2002. Все росли вместе. Коля для меня был как брат личным примером. Например, я за ним пошел по его стопам в гимназию. Учились там же вместе. Коля бэйэтэ наһаа өйдөөх өйдөөх дьоҥҥо-сэргэҕэ элэккэй туох да били оннук быдьыр тыла суох хоҥ санаата суох били туохха көрдөһөҥҥүн ыйытар буоллаҕыҥ дии эбэтэр били компьютерга үчүгэй баҕайыта кини түргэн тарҕан ону ролик оҥорорго кини ыйыттаххына көрдөстөххүнэ сразу аһаа диэччи били туохта туга суох кэтэхханаата суох ээ суох диэччитэ суох уонна аҕыйах тыллаах буолааччы Хорошо, ага, диэбит. Билигин мин бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет педагогическай институтун тэрилтэтин дьиэтин иһигэр киирэммин Николай бииргэ үөрэммит табаарыстарын, доҕотторун кытта көрсөбүн уонна манна английскай тыл учуутала эмиэ баар. Здорово, Здравствуйте. Павел диэммин. Александр. Павел. Здравствуйте. Николай Сибиряков үлэҕэ, үөрэххэ, спорка көхтөөҕүн үөлээннээхтэрэ уонна учууталлара бэркэ диэн билэллэр. Хорсун быһыы уордьанын кини хайаан да ылыахтаах этэ дэһэллэр. Коля учился у меня с 5 по 11 класс. Он всегда хорошо учился. Помимо этого, я еще в то время была организатором детского движения, затем я стала завучем по воспитательной работе, и Коля непосредственно, вот с Колей тесно работала, потому что он был ведущим у меня часто на мероприятиях. И очень хорошо декламировал стихи, участвовал. И такие он проводил, помните, да, вот посвящение в гимназисты, вот такие вот мероприятия он проводил такие вот более серьезные такие мероприятия. И на спортивные мероприятия он, да, и на какие-то интеллектуальные. У нас всегда неделя не проходила, у нас какие-то там мероприятия же были всегда. И вот он всегда активно участвовал. Всегда в футбол играли, волейбол, баскетбол, ну, все виды спорта почти, легкая атлетика. Всегда на соревнованиях участвовали, ну, друг друга всегда поддерживали. У него был твердый характер, он мог и за себя постоять, и за кого-то, и за товарища, пойти даже учителю старшему наперекор, и все равно оказаться правым. То есть он знал, о чем говорит, и если он знает, он это подаст уверенно, и никто не усомнится. Маны тэҥэ Орто Халыматтан бииргэ үөрэммиттэрэ, үөрэппит учууталлара бэйэлэрин устан ылан санааларын эмиэ эттилэр. Сегодня мы вспоминаем нашего Николая Сибирякова. Это выпускник гимназии. Вот в этой гимназии имени Героя социалистического труда Ивана Васильевича Волкова наш Коля и учился. Социалистическай үлэ геройа Иван Васильевич Волков аатын сүгэр гимназия дириэктэрэ Каламана Макаровна Кузьмина мустубут дьону билиһиннэрэр. Бу кабинет 2015 сыллаахха Николай Сибиряковтаах 11-иһи 19 буолан бүтэрбит кылаастар этэ. Всегда у него все получалось, все легко было у него, все просто. Я даже как-то по-доброму этому завидовал. Насколько можно, ну, с простотой, да, с легкостью. И, конечно же, очень сильно не хватает его. Коля был такой человек, с которым было всегда уютно. То есть неважно, сколько долго ты с ним не виделся, через год всегда с ним было легко. Это действительно был такой очень легкий человек, всегда на юморе, всегда смог поднять настроение всем. Но он всегда был таким спокойным, да, и незаметным в том плане, что вот всегда все вовремя выполнял. То есть не нужно было волноваться, что что-то не выполнено. Если ему что-то поручили, Коля выполнял, это было вот легко и просто. Вот ты готовишь мероприятие, а уже у тебя все готово, то, что от Коли требовалось, да. Он был неоднократно ведущим наших вечеров школьных, всегда активно принимал участие в этих мероприятиях, да. Всегда вот его спокойствие как бы успокаивало всех, кто вокруг него находился. Коляны ахсыс кылаастан үөрэппитим, онус кылааска дылы. Ол кылгас кэмҥэ географияны үчүгэйдик билэрэ көстүбүтэ. Картаны ааҕара дойдулары куораттарын мировоззрениета атын оҕолортон уһулуччу үчүгэй этэ. В 2015 году учащимися, вот выпускниками того выпуска был выпущен такой сборник, 10-й юбилейный выпуск, по инициативе классного руководителя Валентины Николаевны Тарасовой, где ребята писали друг о друге. И вот что написали о Николае. Николай – участник международных конкурсов «Русский медвежонок» и «Кит», призер 10-й республиканской предметной олимпиады вузов, победитель и призер школьных олимпиад по физике и информатике, интеллектуальных игр и конкурсов, обладатель номинации «Хозяин» школьного конкурса «Мистер гимназии», лучший юноармеец школьного смотра песни и строя, победитель учительской номинации «Лучший общественник» по итогам 2013-2014 учебного года. Вот так вспоминали о нем его одноклассники. Бар дьоҥҥо амарах сыһыаннаах, эппит тылыгар турар, киһи аймах халыҥ хаххата Николай Сибиряков биһиги кэккэбититтэн баара-суоҕа 25 эрэ саастааҕар туораабыта кыһыылаах-абалаах. Ол эрээри кини атыттары тэҥэ дойдубут туһугар оҥорбут дьыалата, көмүскэлэ хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа, үйэлэргэ хаалыаҕа. Биһигиттэн оҕобут ити муустар сүүрбэ күнүгэр суох буолбутун мен сүүрбэ муустар сүүрбэ алтатыгар истибитим. Онтон уһун кэтэһиилээх күннэр ааспыттара. Отон барыта өйдүүбүт балаһыанньыгар ханан тугун отон оҕобутун көмүс уҥуоҕун ыам ыйын уон күнүгэр дойдутун буллаахтаабыта. Ол онно кэлиитигэр оҕобут көмүс уҥуоҕа кэлиитигэр бу республикабыт салалтата чуолаан Садовников Дмитрий Дмитриевич баһылыктаах комиссия тэриллэн манна атаарыыга, көрсүүгэ наһаа элбэх күүс-көмө буолбуттара. Уонна Орто Халымаҕа эмиэ тэрээһин тэрийэн атааран, ону улуус оччотоох баһылыга, уопсай салалтата, туох баар аймахтарбыт, билэр-билбэт дьоммут диэбит курдук, земляктарбыт, бииргэ үөрэммит оҕолоро наһаа элбэх материальнай даҕаны, моральнай да көмө оҥорбуттара. Онон мин биһиги дьиэ кэргэн аатыттан наһаа улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын бука барыларыгар. Уонна барыларыгар чэгиэн-чэбдик олоҕу, эйэлээх олоҕу баҕарабын. Протянем руки к тем, Глаза, чьи слез полны, Чей дом осиротел От ужаса беды. Помянем их, прошу, Помянем миром их, Погибших за страну, За честь и за своих.